Akari ba Maili Saba gicigone kia Buuri ni baciumiritie na muthuro na kugita maandamano aria baingite barabara nene ya kuuma Meru gwita Isiolo. Bathithitie bubu nyuma ya muthaka wa ukuru bwa gatigati kuringwa risasi na gukua ni amba ba ndithia utuku bwa gukira narua. Na aria akari bakuga tauni ya Maili Saba guti na ukaria bwa kung'ana, baugite makarika ta jaja ja wagagia ni jonekete kwingia ntere iu, ta uria Mawira Kirigia agutwira. Jau ni maandamano jaria jatindite tauni ya Maili Saba gicigone kia Buuri. Akari bena muthuro baciumiritie na kuandamana na kuinga barabara nene ya kuuma Isiolo gwita Mutindwa, nyuma ya muthaka bwa ukuru bwa gatigati kuringwa risasi utuku bwa gukira narua na guta uturo ni mikora ya ndithia, ntuku imwe aki nyuma ya Regional Commissioner kuriunga kaunti ya Meru na kwariria thina iji ya amba ba ndithia. Sababu aja tukwithirwa tutina security ya kung'ana for so long. Kwou nandi gukinya igita ria batu ku take action, uria tubatare ku take action. Kuma turi na nyi tuturaga kwona mantu ja uu, ndrai na ng'ombe, ciretire ciathira, ndrai na mburi, ciretire ciathira. Mwana uu arathiririe college just the other day, arathiriria plumbing, na arabwiri kwithirwa agita ngugi ciawe. Ni ibokwa nyuma ekwa aria akaraga, bakite inya nyomba na miare, na i mwana jau imbi akurairwa. Nimejaa mbaya sana juu ya hiyo kijana kuuawa. Maandamano jaja jaria aja nture narua Maili Saba, i maandamano jaria nontu antu ba Maili Saba bakwigua bainyiritue sana nontu bwa insecurity. Mwana ararathiri nyomba, rikonekwa ng'ina. Ng'ina augite mbu, augite mbu mwanka, yani gwatwika uti nyomwera. Irio turombire kujukia mwana uria, enikwa cibitari, lakini nandi nakuire. Akari baba bara bakuri na muthuro jumunene na kwa maabithaa ba ukaria kanya gakomo kubakiriria na kurugura barabara iu, ni bameneretie maabithaa ba borisi bakambiriria ntere iu, bakiuga nyuma yao kuringa ripoti gutitaga aria bajukirie, mwanka akari barasimika gwikinya gituone kia borisi bari bongwa, bakiromba ukaria nandi kumatua ntere iu, amo makarika ja wagagia ni jetite na mbere kwanda nkunyu ntere iu na ngugi cia akari gutirarika ni ugua. Muthaka uu arorairwa utuku, mwana uu awikitie application ciawe narua cia, etete wikia barua ciawe ona ngugi narua, lakini ikuo kiawe yacamaniria akio utuku, ndiria guti kumenyekana antu bau bamuraire, na kenda raia yumeta kwira kiimba kiu ri, ina borichi irari, na borichi niyo ina bunduki iria irarathene. Batu turi nture ya Maili Saba itukua buru itutianiritue na ti kiimba kia mbere, kwaria uma twina arume saindi ya 10 tuthikite ukurukire ikuo kia bunduki. No uu arorairirwo, no ungi orairirwo, tukoria atiri, ni atia batu twatura, ni arume batikwenda kwonwa nture tutiwe turi akaki kana ni Mwana uju inya ti arikua. Kurithirwa kwina channel injega na antu bena response injega, batu turatikire 1 hour 30 minutes. Kenda kwithirwa kwina nyuma na twingwa turonere ari, bindi batu twingwa twajukia initiative ya gwita askari kambi ndene. Na riu turingirite anene bonthe thimu. Na kwanza nani ndaringa thimu immediately, lakini uti askari ureja. Ndakara au mbeterete askari no amburie tujire nderiku, ndaga. Mwanka thaa iji inkurigara sana, niki untu tutiga askari betu aja, tugenda maguchwa askari Kathare. Kwou askari ba ngugi yao ni iriku? Arafu chibu wetu nontu mwanka thaa inya atiraumira ri, atutwire ngugi yawe ni iriku iria akurita specifically area ya Maili Saba? Kukeja kwithirwa muntu na kurathirwa 100 meters from aria bari na akua, agakaya mwanka akua na ng'ina akiuga mburi. Okeja kurathirwa kuraja nabo beja. Baatwi tukajukania twi youth e Maili Saba na tukaita ngugi, tutafanya kazi kwa mikono yetu na bugetikia baatwi itung'etinya baatwi. Tutiumba gukara, tutikumba kurithi into bietu na thayu. Atongeria ba ukaria baria baigirwe kirero gia akari na kugia ntere iu batongeretwe ni DCC wa Buuri East amwe na komanda wa borithi, bakiaria ni baugite ntoito iu batimikirira indi no mwanka nandi bamicwire ntaira ya gutura na kubanguria kathangu ritho. Kama iko uzembe upande yetu vile umesema, tunachukua hatua. Na kufikia jioni, ile vitu mumeongea kuhusu hiyo kambi, mtaona ikifanyika. Tubadilishe, tuone hiyo ufagio mpya ambayo itakuja vile itafagia. Fiche mhalifu, hata akiwa ni mhalifu ya pande hii, msifiche. Hii vituko iko hata kwetu, lakini tunang'ang'ana. Tunang'ang'ana kwa sababu shida iko tu ndani ya watu tu, si ndio? Shida tu iko ndani. Na sisi pia tusifiche wahalifu. Kitu nataka kuhakikishia, tutapata ofisa mzuri kutoka pande hii, na tunataka kupiga darubini vizuri, asiwe ni mhalifu, asiwe ni mtu mwenye ana utepetevu wa kazi, na asiwe ni mtu anatumia pombe. Tunataka tupate jamaa ya kazi. Nkiripotera Weru TV wikendi kuma Mairi Saba gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.